Anya laki din! Agsinatan, Fredo. Ha? Di na ako manrabakan iti kasta ami. Seryoso ak iti bagbagak, Fredo. Saan ka nabrabakan? Ha? Ang maapay ami. Amo ba't mo ko saan ti panagahet ko ka? Ay na, mabagbag ka lang iti relasyon ta, Fredo. Maumuma akon. Ang maapay. Kat mo ay ayatin ka unay-unay. Isong arod adi ka palubusan na mapan iti kinumpurmila dita. Kanayon ka pa kumustaan. Dahil tangarod, di pa kabagbag ka lang, Fredo. Anya, di mo kayo tigas dyan? Ay na, makapauma nga rod. Agasaman, tunggal ada pa panak, masapul nga ibagak no sa dino, kano asino, dagiti kakadwa. Masapul pa'y a minutos nga agap-date ken ka, with matching photo pa'y approve na. Kurang nalangan, ultimo pa nag-CR ko kat masapul nga i-selfie. Tapno ada may pakita ken ka aprueba na. No. Iso manipo dita, lipatan na kon Fredo. Tauray anya ti aramidam, talaga adikan kaya. Hey, apay Fredo? Saan mo ta may drawing na tarupam? Paray, nasakit nga Roderick nak. Nakiwin naswas kanya ni bakit ko. Kasta ya pare. Huwag paray. Ay, amangan agdan nang isukatan nakin ka akano wano foreigner. Anya. Uy, kit adayo ana tataer ngam sika. Ha? Ken adayo ana sing-singpet ngam sika. Sige mo pare. Masaksakita na lang arudan karumpay lang mo. Mamam lang ko ma, pare. Nasla mapispis iti puso. Nasakita talaga. Ay, pasensya ka na pare. Angam ibagakan katipod na. Anya po na pare. Nalabas kan tumat ngamin. As in, grabe. Ah, Ura sino kami na babae, mauma iti ugalim. Kaasi ti babae kan ka. Kasla awanon ti freedom nakin ka. Gaputa masapol amin nga aramidin na. Kat ipakada nakin ka. Saan kami nakasta, pare? Ikamot iti freedom na ngamin Ure nubyam di tao. Saan mo atenggal ti biyag na? Anya lakit din na ya. ha? Uwan pare, isa pagadalam na ita. Kat agbalbaliw ka kuman. Mayat makapasyerta no kay kayat ta, friend. Wen nga rod, friend. Saan akasla idi, masapul ipakadam amin kini Fredo. Ay, wen nga rod. Si kamot ngamin, Trina. Submissive ka unay kang kuana. Gapo nga rod tako nak no ay ayatan nak. Nga bisit magayam day tanga ayat. Pakaalak lang iti stress. Anya lakit din. Mayat ti mainlab, no itinasaya at atao, saan akasla kini Fredo. Ay, sana bale. Tanakawala akon iti dayjay alalaki. Ay, buong nga talaga ti ulok dayjay at tao. Sana bali? Tinapatag. Naragsak ka itan, iti panagbiag mo. Apay, anya ayat ti kahit mo ibaga, Julius. Agayatak namin iti gayim mo, Trina. Ne, kat, apay nga ron asyak ti pangibagaam ngay. Riknak ayamon ti rikna ti gayam ko. Saan? Matlagayam. Apay nga ron asyak ti pangibagaam ngay. Tapno tulungan na nga agaram kan kuana Anya lakit din na ya. Nagsungit ka, Trina. No sungit di ka nagpatpatulong kanya. Anya, ay, sika talaga. Tulungan na ka din Anya ngay ti maitulong ko. Amangan kit dino ni Trina ti tulungak amang busted ken ka. Nagkasangad. Seryoso ak iti ibagbagak. Pangasim ka din Malawonan. Ngamsakbay ti amin. Bilinan ka nga umuna. Di mo paspasakitan ti gayam ko Uy, ikarik na ita. Pare Fredo, nakita mo ka din ti post ni Ami? Kasano ang makita? No in black nak. Ay, sos.
Talaga gayam nga indilit na ka ni tibiyag na. Huwag na ta. Anyang arod nga ito maramidak. Talaga kasta, ha? Anyang arod nga eh. Awatek lata na. Una pare. Awan mo't langan ti maramida, mga puta adan kaayan-ayat na. Ah, Talaga nga insukat na kan. anya. Isa panawon mo ten, tap nagbirok kan iti sa balay. Anyan. Talaga gaya mga awanan tinamnamag. Sinubyan kami pa. Awanan na pare. Indilit na kangaroda ni tibiyag na. Isa di kan mang namnama. Talaga gaya mga sukat na kami. Ay kat talaga akas tala ang tibiyag, Fredo. Anya nga rod, kat adan na magpitik iti pusok. Unay kan. Nakiayan ayat ka dagos. Di nagbut inuray ang makiliw-liwag iti sakit tinarit na. Kapo iti panagsina ta. Adamat tanday taken ka. Apay nga min, adi ka move on. Ay na, kasta nga ron unay ti panagayat ko keng ka. Iso na rigat ang may liw-liwag ti saem nga impay mo kanya. Apay kami na nakiwin naswas ka kanya. Oho, adula amin. Ay nami, numabalin na ko ma. Ituloy tatya na ta. Fredo, di nakman reng-rengan. Napunasan ti panagayat ko kan ka. Awanan apulos ti mariknak kan ka. As in, wala, no more. Unay mo tinanagkasang ti kastay. Makapasahir lagi ti balikas mo kami. Kasano, kat di nakmat ngamin inggaan. Imbagak lang arudan nga awanan mariknak kan ka. Mami, please, give me one more chance. Di mo aya maaw-awatan ti ibagbagak. Anya lakit din aya. Panawan ka man langan. Kat pangaasim ha. Di na kong disturban. Pagtuto ko may tinakapigpig sa bahay. Uray malayo sa amin eh. Ape manan, pare Frido. Siya kung kahit agpiyag baray. Talaga at din akong kahit namin. Gusto nga uray aglayos dito lugar tayo kat may raman tayo. Ay, di ka mangiram-raman, pare. No naumakan nga agbibiyag, agin enjoy kami pala. Anya, Iso mo, no da ita panang waswas ni Ami iti relasyon nyo ti makagapo, at da solusyon na rita. Mang panunot ka, iti da dumaawagas, tapno makalipat ka. Wal pare, tano da ita akanahin ti pampanunutam, ay awan kasi ka lang. kit anya nga ron nga itaraminag. Iso nga rod ako nak, ngagpanunot ka. No kasapulan nga agabrod ka, aramidem. Tano agabrod ka, makatagad ka. Kan makailiw-liwag ka pa iti sakit ang marikrinam. Paray, kasano nung makapagpanunot ni Ami kat makisinubyan kanyak. Di ka namang namnama kunak mag. Ngamin, at dan nobyo na kunak manan. Kat amang ano dandani pa yan ti kasarda. Anya? Sigurado ka di iti pangadang mo, Ami? Makiasawa kan? Wan isumat lang matiturong na. Sa bagay. Wan, Trina. Iso nga awanan ti babawi. Nakaikad da nga kon. Sigurado, masakitan manan ni Fredo. Bayamon da dya, Fredo. Makamumatan iti biyag na. Jak mat imbaga nga ibalod na tirik na itinapalabas. Sa bagay. Ngam sigurado, inton maamon na, adumanan a drama na. Ay kat talaga matakas dyan na day dya tao. Limalakyan nga ado ti drama na iti biyag na. Uray bas ti tabanag. Pagbalinan na a big issue. Anya lakit din na ya. Oh, sika ka di dayta, Fredo. Huwag rin na. Siyak na ito eh. Ni Fredo ang nagwapo. Presko ti ahin ah. Siga magan rin na. Di ka maangaw. Amo kung ti ugalim, Fredo. Kat, kumusta ngay? Nasaya at latawad. Nasaya at ano kasta? Kat papanam ngay? Ipagpagnak na kiti papeles ko.
agapruda kami. Ay, wow! Tumayab ka gaya man, Fredo. Wan man, Trina. Barang patirik na kinaami ko tumayaban. Ay, Fredo, waya-waya amon day tabagim itinapalabas. Gaputag kasaran da ami kini Julius. Anya, agkasardan. Wan, iso adar ayam pa iti kasarda, sakbay kang ag-flight. Anya, pagatindaran da kiti kasarda. Nagloko kan. Masaksakitanak lang harudan. Karkarhumpay lang. Anya lagi din. Arts, talagang ay papati kong taga-abroad. Hindi pa lang amin nga bagbagak kan ka pare. Di nakmat dengdenggan. Talagang nag-abroad akong pare. Langro na itantag kasaran dami kanday J. Julius. Oh, agkasarda gaya man talaga. O pare, ni pailang Julius. Natatairak ba yung tiday siya? Agam, natataer ni Julius para kanya ami. Pare, Ay, alas, Koston pare, hindi ka nagsangit. Sana may bagay kan ka. sigapon pare. Binagaya na yun sinangit. Irurur ko lang ti sakit ni marikrik na kumain. Mala, irungaab mo nga ruder pare. Ang maudi ko manday ta pa nagsangit mo ah. Kasi ka lang, may balod mo tirik na may tinapalabas. Talaga ana iti panahon niya ami. Adan anak mo. Wan nga rod, Trina. Katsi ka. Awan ka di pa iti plano, mamakiasawa? Awan pa nga ro tinakariknak iti ayat. Anya? Amangan numabakatan kan abalasang. Kat anya nga rod nga iti maaramidak no kastaman bilang tigasat ko. Sa bagay matkit di ah. Gamay na, nagrigat yag may maysa, Trina. Basta. No anya tigasat ko di iso. Na aping agkatawa ka ngay. Anya nga tanong, da kayo ka ni Fredo, ti agkatuluyan. Anya? At daw gaya mo anak mo, ami. Kadwan na ah. Isong harod anak ki asawa, tapno maad na anak iti anak. Sana all na lang. Na ah. Ikaw ngamin. Insina na kidi. Luti na kumainsina, hindi. Data kumati nagkatuluyan ita. Ang mga nuliman ta anak ta kuma. Ay na, Fredo. Tawanan tinapalabas. Iso asar dengan nakman matan. Ay na. Mangirito ka man nga ron iti balasang kanyak. Awan matiretok. Alam na ami. Di padam kumaan na singput. Awan nga rod. Apay. Awan ang pulos tayo mo mabalasa nga ya. Apay sika. Awan ay ati am mo mababay. Ay gut. Ado ah. Ado madlagayam. Kat apay nga rod apilitan na kamangiretokan ka. Mangkita ka mat iti balasang nga armam ah. Gaputan na saysaya at lata no si kaamis mo ti mga mo iti galad ti babae nga armam. Asawa nga tan aday di Alfredo, iso akas taunay ti panang pilit na kan ka amangireto iti balasang? Ay, marurudak man iti dayja lalaki. Saan pa'y lagaya man nagbalbaliw? Katbayamon ah? Apay dayjay. Diyak gayam na lagi pa. Sika kumagayam ti inretok. Anya? Kati sumat, amang ano compatible kayo iti tunggal maysa. What? Ayan na yun, ireto mo kanya kami. Ay na, awan nga Rod Fredo. Adda, di mo lang amin kayat. Ay, adagayam iretok ken ka Fredo. Ha? Agpwesto kami? Wan,
Adagayam ni Antik Abalo. Mabalinday jayan. Anya. Wen, Fredo. Awan matan ni Uncle. Iso anawayan ni Auntie. Anya. Sikamat. Nagirito ka saan mo, jibalo. Iso lang nga rod ti mabalin ko nga ireto. Di ka nagsapul iti sa bali. Anya. Wen, Fredo. Apay, di mo kayat. Adapay dagiti kakasinsin ko nga anak na. Payatan day jay. Adan instant aputot mo. Uray di kan agrigat nga agiputot. What? Pare, lalabos mo ta diyang ami. Irit-rito na kintigan niya, jibalo nga ikit na. Apay nga minapilitam ang mangiritaw. Kat awan nga rod di mairito na kin ka. Oo na yan, di ka sa biyag. Apay, masiksikuran kan ngagmay maysa. Huwag nga ron. Tsak lang yung taon asawa na kada tayo nga gagayam. Ay, talaga kasta pare. Sa bagay, boring anya. Sapay dakkel di balay mo. Umayat kumamat na da asawa kan putot mo. Tapno adamad agnal nga lawangaw iji malamansyo na balay mo. Kunada nga ron nga awan serbi ti dakkel a balay. No awan mo't agtambli-tambling nga ubeng. Nita, pero karoon na pa yung lahat. Ay, ako mga minti, irito yung kanyak. No kayat mo pare. At da di kasinsin ni bagat ko. Insina nila kayo na. Arig na mo't ti single and available. Ano yan? Nagirito kayo. Hindi ko balasa nga. Tapnawan ti parekot. Ay, kung naglaing na ita pare. Ang ti kayat ko asawan. Di ka agganat. Dumteng tulak pati babaya parakan ka. Kurayam lang. Di ka kadi agapura. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ang mga no adapay amo, mabalin nga maayaban akadwayo nga agtrabaho dito'y poultry farm ko, Barok. Ni madam ma. Barok kun kunayo manen kanyakon. Balasang kunayo Balasang no balasang. Kasta kumakat. Ket, ada nga rod maayabam no bilang laang. Manupay kumatitao masapul yo, madam. Uray, talo wano upat. Tapno maasikaso da ahusto dagiti manok. O sige, madam. Damagag dagiti kumkumarek, no? Adakin kayat. Wan man, tani, dumakdakalan dagiti manok akasangsangpet. Ang mga no saan mo akabailan no may samlaang nga agtrab-trabaho ditoy. Adapay nga min sumangpet apyak into no may alawas. Ha? Kasta ka di, madam? Wen, iso ang masapol nga adda kadwam. Sana bale, tano adda mabiru kam, may padamatlaang tisweldo daken ka. Okay, madam. Dumagasak ija balay da Marilucia into malam. Parang kayat na. Ay, wad gayam. Ibagam kan kwa na. Ti paspasapol ko, katay bumayag nga agtrabaho dito, iwan. Saan atay sumreklang, no kay kayat da. Ay na, agyaman ako unay mare. Gaputa siyak tinapanunot mo nga ayaban iti pagtrab-trabahwam. Anya laki din, mare. Siyempre mo't alangan mat. Kayat ko ate umay, tanay, awan matla trabaho kita. Umay ka, mare. Saan ka nagbabawi nagtrabaho? Kakin ni Madam Basyang. Nagsimpatay dyan, bakit ko nagtumat? Kasta ka de, mare? Libre ti makan. Merienda kin amin yan. Iso na lang at
Maanusam ti agkulik iti itlog ti inuran oras. No ado ti orders iti chicken meat, iso tayo jay. Mang party tayo ti 100 heads. Kan agdalos mo tinay ti lugit da. Saan met kida ka na yun, Naglawang kami ti poultry farm ni Madam Basyang. Ay, unay kan kumari. Maanusak si kakit di mo't. Sa anak mo't anarte, ang mumday ta. Ay, nasahat nung kasta. Kasano, mangrugi ka nga rutin yung bigat. Ay, katuin amare. Dagasanak dito'y balay inton bigat. Tagiddan tama pan ije poultry farm ni Madam Basyang. Naimbaga-bigat mo, balasang ko. Ay, kastamot ka na kayo, madam. Anya gaminan, tinagan mo? Ay, siyak ni Lucia, madam. Agkumari kami kanibakla. Kasta ka di. Nasaya at ada ka anaawis na. Tapno ada ka nga agtrabaho dito'y poultry farm ko. Ay, wun, madam. Naimbag nga raw tayo naawis na. Hapag isaw ngawan trabaho kita. Kasta ka di. Alaga rod. Barang maanusam dito, iwan. Numabisin kayo, ada merienda ijay kusina. Kan agluto kayo, anyaman nga oras, akayat yo. Ay na, agyaman aklaunay, madam. Numay papan matitisweldo. Anytime kat mabalin yo nga alaan, tinaldawan yo. Kan mabalin matlaang ti ag-cash advance no masapul yo. Ay na, thank you madam. Nakasaysaya at kayo, boss. Ay na, saan yo panunutan asyak ti boss yo? Ibilang dak akas inayo balasang ko. Saysaya atan yo ti agtrabaho. Aywanan tayo anaimbag dagiti mano. Taiso ti paggapuan ti income tayo. Itaman pa narabyan ka, kumare. Ayun, kumare. Nagkapuak ije poultry farm ni Madam Basyang. Ha? Anyat kahit mo asawan. Ijay ka nga ang trabaho? Ayun, mare. Naimbag nga rin tayo na yabanak ni bakla. Kasta ka di. Ay, ang mga no agkasapulan pa ni Madam Berta iti agtrabaho kan kwa na. Ayun, mare. Inka kasarita ni bakla inton bigat. Agsapsapul sapay iti dua tao. Awan ngamin trabaho may nga agasawa. Naggidan kami anay kat iti trabaho. Ay, kasta ka di, mare. Ay, Inkay kasarita inton bigat. Bareng awan pa'y tinaalan ni Madam Basyang. Mayat ijay. Nasingpet ti boss. Libre ti makan. Kan, mabalin pa'y ti ag-cash advance no maminsan. Kasta ka di, mare. Ay, nagsaya atin ngay. Ay, wun, mare. Man-mano ti boss akas ken kwa na. Diyak namin mo, ngawan gayam trabaho yung itang agasawa, Mari Berta. Ay, manumot na lawas nga ang trabaho mi, mare. Isungarod nga dinapalabas ko ni Mari Lucia. Anak ko na nagapo kanu dyan ni Madam Basyang. Kat sinaludsod ko na adagos no agsapsapul pa iti tao na. Agsapsapul pa'y Mari. Naku na nga uray dwa pa'y kano. Apag iso, dwa kayo kinilakay mo. Wan man nga rod, Mari. Ay, agyaman ak unay. Kamaudyanan na. Kat adamot langan pagtrabahuan may. Saan kayo nga agbabawi ang trabaho kini Madam Basyang kunak tuman? Nagsingpat a boss. Libre pa ti merienda kan makan. Kalamin na. Sana nga imot kan man ang kaawat pa. Kasta ka di, Mari. Inton bigat, umay kayo dito'y barya masapa. Tapno agigidan tayo ang mapanay di poultry farm ni Madam Basyang. Kahit mo sawan, mangrugi tayong tunbigat, ngagtrabaho dyan da Madam Basyang bakit? Wan lakay. Masapa ta amapan ijay ni bakla. Tapno makigidan takan kwa na amapan ijay. May gawa na. Ay, kung gaya, manungay titang dan ti may saldaw bakit?
Fix a 700 kano ti may saldaw. At dapay kano ti bayad ti overtime. Libre ti merienda kan aminan. Mabalin kano pa ti cash advance no kasapulan. Ne, nagmayat nga no kasta. Uwan nga rod lakay. Isu nga anusan ta ijay. Barang ijay tang agbayag. Ay katwa na, barang manayo ng tupay na ita 700 a por dia iti may isang aldaw. Naimbaglagan, tada kayo akadwadalo siya kan baklag ag trabaho dito'y poultry farm ko. Ay, when madam. Kasi tinakunakmatlakan ni Lucia, libre ti merienda, makan kan amin nandito'y kusina, kan awan oras ti pandangan, wan? Ha? Mangan kayo lata, anytime mamabisin kayo. Sana ka naimot iti makan. Tilaang kanyak, kat simsim pa niyo kumati trabaho yo dito'y poultry farm. Wan madam. Sana bale, tadamat ni bakla amang isuro kada kayo no adadamagan niyo. Ta iso tinabayag ditoy. Isun ti mangisuro no sa dino ti ayan dagiti manok a 45 days kan mabalinen a partsyan nga ilako. Kan dagiti manok a pang itlog lang. Isuro na matlaang no sa dino ti ayan dagiti pato a pang itlog kan panglako. Saan nga min akasta ti kastam amang igamit ti manok siga bakla? Ha? Anya? Nagtabod kamot tayo. Ne? Apay nga, pagkanak mo tinatabad, Manong Anton. Kaslasan mo mga nga mo ti aramidam. Anya? Siya, nabayaga ka nagtrabaho iti ti poultry farm iti Pangasinan. Iso nga amok dagita. Ha? Among ka de, iti nagtrabaho ak iti maysa naglawa farm iti. Siya, ti kanayon nga ibaga ti boss may akalaingan kada kami at trabador na. Hay. Iso, ano isurok ka, agtungpal ka. Anya lagi di mo tayo. Nabaybayag ka nito yung poultry farm. Hindi ka ba amuti. Husto pa nagigamit iti piyak. Tabag! Ukis ti kamatis. Si kalangarudan ti nangisarek kadakwada dito yung trabaho. Ngam si pa yun ti baganda iti tabad. Naglastog nga rin di pa nagsasaw na di diyang Anton. Kung namailan no. Ay, una yan ayat ti tao. Manupay lang nga aldaw na dito. Ngam kasdayan ti pa nagsasauna. Kada agsao katabad kun kunana. Napadungot lang nga nalaing. Kan iso ti kalaingan nga aghandle ti poultry farms. Di bak nang kuman. Apay pila nga makitang tangdan o nalaing nga ron. Wenman, husto ka iti dayta nga imbaga, mare. Anusa na pailang ito may makitang tangdan. Napayag ko man na bimaknang o nalaing ko naktumay. Ibagam tuman dayta ken kwa na, mare. Bareng mareing tirik nana. Ay, niya lagi din na iti pada tao. Sandang amo may lugar di kinaagin lalaing dan. Pungayan pare, naimbag man ta nakaster kay nga agasawa di poultry farm ni Madam Basyang. Ha? Ayaw na pare. Makapasar lang nagiti kadwa agtrabaho. Anya, apa anak ko nam tikasta? Wala. Tasanda man nga amo na gitar aramidan da. Nagtatabad da ko naktumay. Ha? Nang runa da dya bakla. Udno nga iso ti kabayagan na trabahador ni Madam Basya. Nukit kita, ti panaggaragaraw na, nagtabag da talaga. Si kakad dimot pare. Amang ano nalipatam, aga pumot lang iti kasta nga style mo, tinakaik katami ti sigo na trabaho. Ah, Nung makitang tangdan ka pare, amom ko mangamin nga ilugar, ti kinaagin lalaing mo. Mabalin mo mat nga isuro iday, tinasaya at wagas. Sana kasta baga ampay at tabod di tao.
Apay si ka, nalain ka launay. Anya? Imbes na nakastrek kayo ti mayat at trabaho. Ta nasingpet kan naparabor ti pusyo. Ngam kasta kamutin nga agsasaw. Amang ano saan nga agbayag kat may kat kayo manin nga agasawa. Anya lakit din. Ne, apay, gusto ka di day tangar aramidam apa nagparti ti manok, Anton? Aywan, madam. Gusto tararamida. Gaputa saan nakatabad. Anya? Nabayaga ka nagtrabaho iti poultry farm iti Pangasinan. Isong amok lagi iti basic ka pa nagparti iti manok. Ha? Saan nakatabad akas ka iti sigot at trabador yo, madam? Si kakit dimit. No nalaing ka nga rod, anya pa lang aga po nga anusam, ti umay makitang tangdan dito'y farm ko. Bimak nang kakumana, no agpay sumat lang. Anya? Pasensya ka na, gam nakla atak iti pa nagsasaom. Ay, kwa, madam. Ay, pasensya kay kuman. Lakay, apay nga min akas diti insungbat mo kini Madam Basyang itay. Kaya, puno mo ti bagba ngamin. Kaya may isa, gusto mo tararamida ka pa nagparti iti manok. Anya? Makikita na lang arutan na gusto tararamida. Salud-sudo na pa ilang. No stone, no saan. May sama na tabag. Bakitan. Ay, unay kan aya Anton. Pangasim talapdam kumamot ti bagim nga agsaw iti kasta. Nagsingpot ti boss tayo. Sa dino ngay manan ti pagtrabahuan ta no maikat ta ijay. Saan ang mapasamak na bakit? Maamiris mo't lang ni Madam Basyang. Ahos tuak itimbagak. Makamo ka man latan Anton. Anya lakit di. Aywan gayam, adto'y ti sweldo yung agasawa, Berta. Agyaman kami unay, madam. Dayto'y matkan ka, Lucia. Thank you, madam. Ti sweldong bakla, alaam to inton bigat. Takurang tinay-withdraw itay. No problem, madam. Uray ti junton adan. Ay, kaya, madam. Agpakada kumasa anak asumrag inton bigat. Ha? At nangamin napatig apapanak. Apag iso, dayta kumatibagakan ka. Uray saan kan nga agpakada. Tatalaga dayto yan ti maudi apa nagsweldo yo kaniya. Anya? Pasensya kay kuman. Diyak kayat ti ugali yung agasawa. Naturay kayo unay. Kan kas iti nakunak iti. Nalaing ka nga agisuro kan agsao atabad ti kakadwam. Ngam aging gaita kat makitang tangdan kalatta. Madam. Rumbang ko mga amom nga ilugar ti kinaagin lalaing mo. Agasem man, oray siya kabos mo. Siya amang paspasweldo kan ka katisuro nakpay. Siya ti akin kuko iti da ito'y nalawa a farm. Iso ti pagin-inkamak iti manu atawan. Ngam no agsasao ka, katkasla nalalaing ka, ngam iti siya. Madam. No agpaiso ka, saan ka kumangaagan na anos ang makitangtangdan iti inaldaw? Kan saan kumakas jay ti style na ti balayo? Sa humlaang mat dinagado, kan tinalabas akin na agin lalaing mo, anya lakit din. No kaano nga impangato ni Madam Tisweldo? Isumat di pa nakaikatid at dumakakadwa. Agpakalaing dantumot ngamin. Gusto lang, Mare. Tapno pagnakmanda. Sinayang dalang ti kinasingpot ni Bossing Madam Basyang. Ano ti pagpagam, siga bakla. Ha? Ay, kwa ko, ti ko na,
Ngimado di sweldo. Ngam sayang, tanaikat kayo maten. Day tati ko na. Apay, ada parikot mo? Anya. Saan mo nga min nga am mo nga ilugar ti kinaagin lalaing mo? Iso ana ikat kayo lang arod nga gasawa. Ha? Ay, saan ka glab-labos iti pa nagsasaw? No, di mo kahit ang makaraman iti ko ah. Apay ti ko na? Mabuti nga kin ka? No way! Pudno launay ti ko na ni Madam Basyang. No pudno analaing ka, bakit nang ka kuman? San ka kuman nga agan ano sa makitang tangdan, itinaldaw, urepig sa titudo kin init? Pwe! Anya. Di ka pa mo, ngay respeto ti pagtrabahuam. Agraman ti agpampasweldo ken ka, isurumpay. Salbag ka kide, anya laki de. Da magkonektat kayo man ni Jeff Poultry Farm ni Madam Basyang pare. Ha? Ay sus. Talaga saan mo man nga inlugar ti kinaagin lalaing mo? Sige pare, saan mo man akarkaruan ti pungtot ko? Pudno matibagbagak pare. No maminsan ngamin, ilugar ti kinaagin lalaing. So saan ka ngagbayag iti trabaho gaputa kasta ka ngamin. Anya. Iturayam ti kakadwam at trabahador. Agraman pa ti agpaspasweldoken ka. Isurom. Ay una yan. Uri asino ba't akit saan na makaanos iti kasta nga istal mo, pare. Awan ti bumayagan niya at trabaho. Ay, inakman kit di agaplay mo ti jay farm ni Madam Basyang. Baring awatin nakmat. Nagmayat ti jay. Dakkel ti sweldo. Hanggang sinayang mo laeng, pare. Nagadumutin na ita pinalang kay Marilu siya. Ha? Ay, un mare, adwa talaga. Ngamin ni Madam Basyang iti bonus medical man. Isu tinapan ko yung palingkay. Kasta ka di? Ay, kat sana all ang aron. Ay, no saan ko mga men nga naging lalaing tiyawanan bain nga asawam, nalabit nga aging gaita katadda kayo pa'y laang ijay akadwame nga agtrab-trabaho. Ay, huwag nga rod, Mari. Sayang nga talaga. Nila kay mau, bagbagam nga men. Ilugar na ti kinaagin lalaing na. Mari, Di nga tamabayin adillaw iti trabaho ti kakadwana. Ket no isu ti madillaw, ibaga na nga nalaingan. Asaaden apay suraw, salbag kidde. uwan Mari, naibagak daytan kan ko na. Nasayata, no dapay mangawat kada kayo iti trabaho. No kastalatan ti ugali yaw, anya lakit ding. Anya laki day. Rumbag nga ilugar mau, ti kinaagin lalaing mau. Tapno saan ka nakababain iti bus mau. Ken kastamot tayo iti aglawlaw mau. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag. Ito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Ay, piman mat ni Mari Jessa, mare. Uwan nga rod, Mari. Nagbayag akayat da nga agasawa ti maadan iti anak. Ngamni, naalisan ka nomat ni Jessa. Sayang nga rod, mare. Sana bali? Saan pa'y siguro nga ita ti para kadakwada? Aywan adan tulat ta. No nakagagatumad nga minday ja ako, mare ta. Di na lamaanusan dagyan iti unag ti balay. Among mata ni Jessa, workaholic dayjay. Di na kayat ti adalang iti unag ti balay da nga awan ar-aramiden na. Kayat na kat aggargaraw latta. Ay, sapay la kumata iyan na nanamat ita. Tapno saan na maulit tinapasama ken kuana. Ay na Mare,
Kasayaatan nga inanampay lang amin. Ha? Bed rest, ako nada. Nalabas tumot ngamin ti kinagagat mo. Unay kan aya. Day tangarod, Mare. No saan tay mat ngamin nga agtrabaho kat awan maisaang. Si kakit dimot mare. Da kayo nga agasawa ti maawanan iti isaang? Oho, patyamat. Mangmanggad kayo adwa. Isu nga imposible no maawanan kayo. At dalat tamat amare, saan mat akanayon anawadwad. Sa bagay mat kiti ngamne, ti ibagbagakan ka, inanampay lang amin tapno. Uwan, Mare, day tati pampanunutak ita. Sa anak man pa'y agtrabaho iti manuabulan. Agi na naakpay, Mare. Nasaya tayo nga imbagang bakit. Aginanakaman pa yung amin dito balay. Ay, uwan ka di lakay. Sa anak pa'y agtrabaho. Nakasaritak matan ti busmi, idi na minsan pa'y nga aldaw. Kasta ka di. Tuwan Siyak pa lang ti makam mo agtrabaho. Dito ka lang balay. Maburi nga klakit di lakay. Anya nga tano kargaan tamanan ti istorta. Tapno aglako aklatan, ta sa anak kumamot ang maburing dito'y balay. Ha? Aglako aklatan lakay. Pangaasim, ta saan ka ko mga agkid-kid iti suggestion ko. Ala, huwag. Mayata kiti dahi nga imbagang bakit. Siya akong tag-purchase. Saan ka maring agpakalaing ama pa ni Jayle? Anya? Tutuan. Inton kuan, jakto manen masiputan, napangkan. Saan nga rod lakay? Ag-purchase ka, tati aramida kat aglako laang. Anya laki di. Ay na, Mare. Mayat day ta na panunot yung agasawa. Ha? May mayat pa yung aglago kalaangan. Tada ka lang dito balayo. Wan, Mare. Aglako akpay laang. Ngamne ang mga nulab sa labsan nakto. Ang mga no saan kay to agumatang dito'y tersenak no kwa. Sika talaga, Mare. Manipod pa idi aging gaita. Supportive kami akamarem. Sapay lang kumarod Promises. Dito yak to agumatang iti amin na masapsapul iti balay. Oh, Kat, kaano ka nga rodamang lukat ngay? Inton Lunes, Mare. No Domingo, iso ti panag-purchase nila kay ko. Ta isukat nga rod ti aldaw, akaawan trabaho na. Okay, Mare. Kompletuan nyo nga rodila ko yun. Tapno ado ti umay gumatang. Un, Mare. Kompleto, Ricardo. Anya laki din. Amom lakay, nalabasak iti nga agdiskarga na Carlo itilako da itilugan da. Aglako dan sakit di manan. Kitaglako dalat ta bakit? Ti kunamkit day, umapal da kadata. Gapulang ta nakita daan ang lukat ta iti istor, manglukat da kanumanay. Talaga mga into lang da ti apal da. Anya ka din dahi ta nga ibagbagan bakit? Katpud no mat, napaglandakit di ang managapal iso akas ta akong dila ako damit kano. Sika talaga. Tila bagbagam. Apay adi kalat ta paybayan ni daya. Kitaglako dalat ta. Indon kwan, adamakang iti bagbagam, narigatay. Ay, awan bibiyang ko nga ura at damakangag. Total pudnumat. Ay, niya lakit din. Ay pangasim man. Agulimag ka. Nakababaing. Oh, nagsapa ka mat nanti na. Wan, imayak anasapa, tadakayat ko nga ibagakan ka. Ha? Anya rin ka? Agkumari kayo mat ka ni Jessa, saan ka de? Pakibagambang kang kwa na?
Nagalas ti ugali na, napaglandaman nagapal. Anya? Ay, anya ka din dayta nga ibagbagam si Katina. Naibagak day ta. Tamanula ang abulan tinapalabas manipod ng lukat kami iti istorme. Sa ita, kundi la kumatan. Just kida kita kaaruba. Anya? Si kakit dimot. Adda rason ni Jessa no apay akayat naman ng tiaglako. Saan nga minin ang makatrabaho? Iso ati panaglako na tinapanunot na. Tapno adamot ati pakakumikuman na. Oho, nagadulakit nga. Ti kunamkit day, umapalda kada kami. Awanan bain a babae. Awan pa'y nasayat nga ugali ti karuba. Ay, jak amukan Katina. Basta, pakibagam ken kuana. Awanan bain. Pao, una yung dayatina. Ay, siya pa yung tagngar-ngariat, kaputi kasta ba nagsasauna? Wan nga rod, Mari. Noan niya laon ay ti pagsaksakitan tinakam na. Gapo iti panaglukat da Jessa ang agasawa ti istorda. Nasakitin agam na, kaputa di na kaya ti maartapan. Ha? Nakarkaro man ang nagsakitin agam na ita. Gapot, makit-kita na, amas ad-ado ti mapmapan gumatgatang iya ayan da Jessa, nga miti tersena na. Ay, wan Saan na nakaskas daaw abasitan ti mapan gumatang iti istorda, gaputan ang inauna iti lago da iya atina. Ay, wan Mare, pudno day ta nga imbagam. Ado ti mangibagbagaan nangina kanuunay ti lako na. Katuan, agasam man, kasla 10 pesos ti ganansya na iti tunggal lako na. Wan nga rod, Mare. Jay to pay lako na apansit kanton nga 18 pesos laang kini Jessa. 28 pesos kan kwa na. Nalabas sa panagprespresyo da jay. Into no ba si ti gumatang, pabasulan na pa iti dadu mga da store na. Apay, maisuro na ayat iti tao no sa dino ti kaya da paggatangan, anya lakit din. Talaga na punwan ako ni Tidayja Jessa. Nagsakit at talaga tinakam ko kunkwana. Ha? Anya ka din dati nga ibagbagam si Katina. Saan na ka mga anon jay tao ah? Agasam man, manungal daw nga 1 pulos ti may gimatang ditoy. Gaputa amin matandag iti sigod a customer ko kat imakardan ijay. Anya? Siguro, kasta unay apa nang dadal day jay adje sa kanyak iti tattao. Iso kastuyan ti mapaspasamak. Saan ka man ngagsasaw iti kasta? No, da nakangag, indarom da ka. At nga raw, ti pamanagnag mawa, dinadahal da ka. Ha? Talaga asaan ka ngagpampanunot si Katina? No, tutupan da ka, gapo iti kasta nga ramid mo, ay, makaamo ka. Naglaing ka, mangipapan. Salbag ka. Anya, kat, basol ko nga rod, no apay nga awanan ti mayat amapan gumatang ije istor na. Day tangarod mare. Ay na, kasta unay apong tut na ken ka. Awan mat ti makagapo. Una yan? Hanggang ba amon? Saan mo natutupan? Takas diya talaga ti ugali ni Tina. Ay saan? Anya saan ko atutupan mare? No aglablabas akit, anya aga po, abay-bay aklatan. Ha? Amok mo tagpakumbaba, ngam saan mat akanayon? No kasapulan alumaban akit lumaban ak. Gaputan no kas talata na kanayon, kas laiyad adda dati dakas nga aramid na. Sa bagay, may punto ka, Mare. Iso asaan nga agsasauday di ati na itidyak magustuhan. Tanumaplang tilapayag ko, ha? Saan nalakit di magustuhan kaya ramidak kankwana? Aglako kalagta ka, di bakit? Di mo latta nga ikaskaso dagiti mangmangag mo nga ibagbaga ti karoba. Anya saan nga ikaskaso? Aglablabos da di ati na. Diyak mat an-anuan. Basta naglako aklaang mat. Ngam ni, kas di mat timapan ni ibagbaga. Ha? Anya? Tiawanan bain.
Maminsan pa'y at talaga nga damangag ko alablabi din na. Makaraman day jay. Bay, amlat ka din bakit? Saan man alasaya at makiap-apa? Amok asaan anasayaat, ngam aglablabas mo nga minon. Ay, nako. Saan kumat nga an-anon? Ngam agkakanat ibagbaga na itiliklikod ak. Salbagkit di tikaskan kwa na akaruba. Papasulan nakit de, no aping awanan ti mayat amapan gumatang iti istor na. Anya lakit din atina. Daytan ti bagbagak mare. Nasingpot ni Jessa. Ngam lumaban mo't la dayjay no mabwisit iti kastaunay. Bayam, taikan na iti pagnakman na daya at tina. Luman na David tumat. Sa bagay mo't kit di tapno saan amarwam. Ipabasol lang tumat ngamin iti sabali at tao, no apay nga awanan ti mayata gumatang ken kuwan na. Siyempre, piliyan mo't ati tao no asino tinalaklak at tila ko na. Ay oray siyak mat ano kuha. Gumatang kakit di ta triple ti ganansya na, kadadama tinalaklak at tilako na. Dayta nga ron, nangina ti presyo ni Tina. Dayta ti makagapo no apay nga awanan ti gumatang ang tersena na. Awan nga minitin na, ti kayat na, agad bumak na nga dagos. Ngam di na mo asaan na nasaya at nga strategy ti aramidan na. Dagos apagbaknangan na ti kayat na. Ngam, triple ti kayat na ganan siya. Asino ngay mo ti mayat agumatang. Anya lakit din. Apay, anyat panagkit-kitam kanya. Mabuti nga ka ni Jessa no bilang laang. No way! What? Siyak ti ikan na iti pagnakman? Amangan no isukit di ti ikak iti pagnakman na kundila kung tumatiloko. Apay nga min aya, agas ta unay arurod mo ken kuwan na, gabo iti panaglako na. Ay, kat, naglako lang mat. Awan matidagas nga aramida na gan ka. Anya nga awan? Manipod naglako ti awanan baen, awanan ti mayat agumatang kanyak. Kitaan man dagiti lakok anatang nalungtok da pa yan, ti kamatis ko nabuyukan. Ay! Basol ni Jessa no abay analungdot dagiti lakom, kastagadi? Katwan! Amok akas taunay ti panang dadael na kanyak kadagiti tattao. Asigod agumatgatang ditoy. Tapnulaang umakar da iti paggatangan. Anya? Ay na! Uray idanon mo day taken kwa na. Awan bibiyang ko kaputapudno mat. What? Talagang agkarkarit day a babae ah. Ay, diya ka mo no apay akas jay ni Tina. Aging ka ita, si kapay laang ti itudtudo na, nga aging basol. No apay asaan na malaklako dagiti lako na. Anya? Awan ngamin din nagmamaayan dagiti lako na, nang runa tinatang na. Basol na ah. Nakangingina mo ngamin ti panagpres-presyo na. Malabay amon maare. Ay, dito ka man pala ang mare. Agbantay ka dito'y istor ko. Aglako ka, no adda gumatang. Oh, papanam ngay mare. Addala pa panak mare, mabiit lang. Syakit din ti pabasulam, no apay nga awan gumatang ditoy. Awanan kay ti baing si Katina. Pangasim, gusto ko man. Daytoy nalungtot akamatis mo. Iridis ko di tarupa makastoy. Anay ko! Pangasim, gusto ko man, gusto. Saan ka nga pababasol nga awan makagapuan niya, ha? Ibagam adinadaol ka iti tatmao? Iso nga awanan ti mayat agumatang kan ka? Kasta?
Kwa Jessa, kun kunaklang day jay. Kun kunaklang tarupam! Nagululi makak iti manu alawas. Uray ado ti mangidandanon kanyak iti ibagbagham. Ngam aglablabas kamat una yan. Basol mo no apay nga awanan ti umay gumatang ditoy. Gaputan nang ngina ka unay nga agpresyo iti lakom. Gaputa kayat mo ti dagos a panagbaknang. Anya? Sa ita, agitudo ka pa iti tao asaan da kamat nga nanuan, ha? Maminsan pa'y tina. Maminsan pa'y talaga aluguban ka! Gungunam ah. Gusto lang dahi tangay naramid daging ka. Tapnog nakam ka. Anya? Kurang pa di ko maday tangay naramid ni Jessa king ka ah. Unay kan, nagsakit lang arudan ti rupa. Gapo iti na may anday dya a babae. Ngam kastapay lang matibagam. Asawa na kuno. Asawa ka, angam san ko kanunungan dahi ta, saan na nasayat nga raramidam. Nyalaki dahi. Anya? Apay, di ka mabayin. Aga pulang iti kasta nga ramid mau. Isaw, ti makagapaw no apay sugsugudin da ka dito'y balay nga ipungot kentong pain. Gunggunam kunak tumay. Lakay? Ipabasol mong tumang amin iti sabali at tao. Ti sana nasayat ang mapaspasamak iti negosyo. Sana kasta ah. Isungawanan, ti met nga umay gumatangin ka. Gapo iti nangina aprisyom. Kaya't mo mga aming kilata pa nagbaknang. Anya nga ita, nag-expire kas kada malungtot nag itilakaw. Nyalaki din. Apay akas deti naramid mo bakit? Di ka lata binaybayan. Aha, makapauma. Ay, unay ka na ya. Tinungpaken impungot ko iti kastawnay, tapno agnakam tiawanan bain. Ti kayat na, isula ang taglako, tapno isula ang ti paggatangan ti tattao. Mala, gusto ko man day ta. Saan ko man amaulit ti panang sugod mo kinkwa na ijabalay da. Ay, nuulitan naman ng ati sumanao itiliklikod ak. Talagang ulitak ah. Apay kit dinasaan. Anya? Alangan mo't nga isula ang tinasayatan. Ha? Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Agba-vlog mo't gaya mong dakwin ni kinilakay na, Mari Karen. Anya nga iti ibublog da, mare. Agkantada sa da i-video. Isuti ipopost da iti Facebook. Amo daya ti agkanta. Jak amo ano boses da nga ta tinangag ko, wano, lipsing lang. Kita agman, mare. Madamdaman to. Agpa-load akpay. Nag-expire nga may ti load ko, Mari. Adaload ko, mare. Ibagam, no anya ti Facebook account apang ipuposan da, tabuyaak man ti bagbagam, mare. Dahito ni Mari. I-search mo laangan. New Facebook account na ta. Martin Queenie Vlogs tinaganda, Mari. Feeling vlogger damat. Anya lakit din dagita nga agasawa. Awan ti amoda pagtrabahuan daya. Iso akum kumpormimot ng ti mapampanunot da nga aramida. Mare, anya nga iti makunam iti impabuyak kan ka. Kasla lipsing mat, mare. Isumot lang ti atap ko, Mare. Anya ko mga iti amoda kita nga agasawa. Amok ti boses da. Ngamjak pa'y idanangag ang nagkanta, mare. Agure ka. Kunak man no agtrab-trabaho da ijay syudad. Isumat lang ti amok, mare. No adda trabaho da ijay. Apay nga agkan-kantada pa'y lang. Apay ang masapol pa'y lang ag-vlog ng agasawa. Saan siguro nga umanay ti suswil doon da pagbiyagan da, mare. Agure ka. Agsalsala da pa'y sawit. Wun, ada na kiti ipupus da.
Agsalsalad ang agasawa iti sangwanan ti kamera. Kas dalag bibisin maray. Nan, buyaag man dagiti vlog da inton madamdama. Aday talakay, agsalsalad ang agasawa iti sangwanan ti kamera. Saan lang aday ta? Nag-joet da pa sada in post iti Facebook. Mayat mo ti salad ang agasawa. Bagay daw ay. Na, kano nagtangkan ti bagbagida. Denggumpay to'y kantada lakay. Madlaw alipsing. Anya nga laki di na yabang. Buyaam lang. Sana masapol nga uyawom ida? Ay ibagbagak laang ti pudnaw lakay. Ti amomi ka ni Marilisa kat agtrabaho da ija syudad. Mas daw kami lang nga, hindi di makita mi ngagblablag da magaya man. Amon bakit? Saan masapol pa kibiyang mami na makikita am? Ipapudot mo mang di ti kape, tagkapeta. Kurang lang data iti kape. Aday bagak kada kayo, Tata Luisito. Anya na ita, Karen. Anya ti aramiden da Queenie kan Martin ija syudad, Tata. Ija iti pagtrabahuan da. Apay ka na eh. Trabaho? Saan samot at trabaho ti aramiden da ija, Tata? Ajat ka at mosawan. No kasta, di yu amaw no anya ti aramiden da ija, Tata? Idiretso mga minin. Ano anya? Agbeblag da, Tata. Agsalsala ken agkankantada iti sangwanan ti kamera. Intun kwan, i-post da iti Facebook. Sapay, kasla lipsing mo di kantada. No agsala damat, agpada da nagtangkan ti bagida. Diyak ka muna ita. O, bit lang tayo pakita kada kayo, Tata. Amang ano panunutan niyo nga gulul budak. Anyat ko na, Mari. Impabuyam kini Tata Luisito ti video ti anak ken manugang na. Wen, Marilisa. Kat, anya nga ti reaction jay laki na, Mari. Kasla bumilim nga rod, Mare. Anya ko mga ti pagbiliban na ijay, Mari. Nabuyak ti salada, kat nagtangken mo ti bagida. No agkanta na, kasla lipsing pa'y, Mari. Ay, naku nampay, Mare. Luk-luk pun dalang ti bagbagida, Mare. Nakitam ka di ti baro a post da, Mari. Inkantada ti sikat akanta ita. Ngam kasla lipsing manan sika. Agkomment ka, Mare. Ibagam alipsing lang ti kantada. Agkomment ka matlaang iti video da iti nagsalada. Ibagam ta nagtangken ti bagida. Tapno inton sumaruno, amudan ti aramiden da. Aywan, Amare, nasakit iti mata ti kasta amapanda ipopos. Nagawid ka din dito, Alisa. Wan lakay, itaypay, apay ka de. Anya kay laki nimot. Tunggal umay dito'y balay kadakwi ni kan Martin nga agasawa. Titupi ko yun. Anya kumatidakas ijay lakay. Ay na, no di yung magustuhan ti pupus da. Di kay agbuya. I-block yu ida. Tapnawanin ti alo sa uyo. Dakas ayat ti agsuggest lakay. Para iti pagsayaatan da. Tapno ma-improve da pay. Anya lakit din. Ay lakay. Tapno ibagakan ka. Sabali ti apahal kan suggestion ha. Nagaduki di ngay bagbagam dita. Nawan tinasayaat ngay bagayo. Agulimag kayo. Sana rin tamang uyaw iti diskarte ti sabali a tao ter aramiden nyo. Saan kayo mo't nga agsweldo di takay? Hello, Tatang. Nag-miss call kayo mat itay. Napuyak ngamin si video yaw ita sawa manakaw. Anya video, Tatang. Ay, tay vlog yo ha.
vlogger kayong magayawan. Ah? Kinapudno na, da kami ti agkanta iti kasarti ka aruba tayo inton sumaruno abulan, tatang. Lokasta, agawin kayo dito yung lugar tayo. Wala, tatang. Isupay mo ti itida a talent fee ah. Mayat na itanak kaw. Ipanagkakyaw ka nagiti managdilaw akalugaran tayo. Akabailan nyo ba itagkanta? Lip-sync kung kunada ngamin dito ikay. Anya? Nagado asaw nagiti managabal idinamuandang ag-vlog kayong agasawa anak kaw. Aging gaita, kastada latta. Wag, nupay kasta. Di kay maupay anak kaw. Kasta talaga nagiti tattao. Ama nagabal. Amin agaraw yaw dilawanda. Iramidan na kayo. Hindi pa kayo babay na niyaw. Di kay madanagan, tatang. Uray anya pa'y tibagbagada. Ituloy mi latta, ter aramiden me. Anya rin yawag ni tatang, bakit? Nagsaludsud laeng may papaniti pa nag-vlog talakay. Amo na nga agawid tayo itong sumaruno abulan? Wun lakay, imbagakan ko na. Kat siyempre, naragsakan mo't. Mayat ka no agawid na. Managapal kung kunapay ni tatang itay. Dagiti kalugaran mi ah. Nakita da ka no ti vlog ta. Kat nagado ti madi ti bagbagada. Normal samot ti kasta, bakit? Wan nga rod lakay. No siya, awan mo't ti bibiyang ko. Ituloy talata ter aramiden ta. Tinapatag kat awan ti badbad da kanta apada ta tao. Nay, basaam da ito comment, bakit? Anya comment day talakay. Lipsing ka no ti kantata. Agraman ti naipo sa salata. Maditi comment da. Ne, kita agman no asino ti nag-comment iti kastalakay. Aday ta niyo. Lisa, Ni Karen mo't jamay siya. isuda manan. Ay, anya lakit din dagita at tao. Awan samot ten tinasaya at nga aramiden dagita. Replya ka de bakay? Ay sanan, awan mo't laang ti maganab ta. Bayam ta i-comment da no anya ti kayat da nga i-comment di na. Saan ta apa-apekto? Aramiden talat ta ti kabailan ta. Tapno ad-ad da nga agparikot dagita managapal. Adda kaming tatang. Ay, agtugaw kayo pa anak kaw. Lugan nyo ka din ay day. Wun tatang, hulugan day ta, ngam dandanimin ma-fully paid. No kasta, adda magaya mo ti service. Gimatang kami, tapno adda pag-service no kasta nga adda manen ti kasaran ang mabali na pag-sideline ng tatang. Ay way, taplosan kayo ang marigatan. Kinasari tayo ka din lang iti agkasar. Nagsarita kami iti chat laang tatang. Mapan kaming to iti ayan dainton malang. Gayam, mabalay na niguso tagkanta. Un tatang, isumot ti may sa pangalalaan mi iti kwarta. Ki trabaho yung ay gayam bidesudan. Ang mga nuniyon masikasaw. Agtrab-trabaho kami lata tatang. Inayon mila ang ti vlog ta isupay mo't. Mayat na ita anak kaw. Dago sa makaurnong kayo. No nalaing kayo magdiskarte. Dua, ti source of income yaw. Imposible yan. Di kayo makaurnong. Queenie, kaano pa nagawid kayo? Idi na minsan pa'y nga aldaw, Marilisa. Itaman pa'y analagip yu tinagawid. Una, tada kami tinala ti kaaruba tayo nga agkantay ti kasarda. Anya? Di mo nangagmaray? Da kami ti kayat damilan nga agkantay ti kalaysada. Kabaalan niyo nga rod? Wan mo't Iso nga rod anagwan kami idi nag-message da.
No, kasta. Talagang adalat tamot ti kaarubang agpilip iti talent da. Napauli Marilisa. Ha? Ay, awan matkit di, Queenie. Adala na lagip ko. Jay lugan ngay anak kaparada iti sangwanan ti balayo. Kukwayo day, Jay? Wen, lugan mi dayjay. Simple laeng. Talagang mas asensoda. Adabay gayam ti lugan da. Nasalaw ko ni Queenie di tadalan itay mare. No kasta, nag-aawid da gaya man. Wan, isuda ka no ti agkanta iti kasardamilan. Di nakman rabakan akasta si Kalisa. Pudno man ti ibagbagak mare. Asino tinang ibagakan ka, amang anukun ko na dalaang dayta. Ni Queenie amis mo tinangibaga mare. Anya? Adda pa yung tilugan da ka. Sigurado a second hand laang dayjay. Kan utang tinagapuan na. Pangalanda ko mangay mat iti bayad da no bilang man. Pudno ka di tinadamag ko, Queenie. Anya dayjay mare. Da kayo kano matiagkanta iti kalay sa damilan. Wen, da kami nga rod. No kasta, pudno gayam ti indanon kanyak ni Lisa. Adda ka di parikot? Ah, ay awan. Awan matkit de. Kayat ko lang nga i-confirm no pudno matlaang. Umay kayon to tapno agsasalakan agkakanta tayo. Ayun makitan to no sa anak asumadot. Tapno mabuya yung matlaang on the spot ti panagkantami. Tapno saan kayo nga agkom-comment iti dakas kadagiti video nga ipopos mi. Anya? Naimbag man, tasan kaya nagpinungot kini Karen, bakit? Wen ata nakapagtepelak pay lakay. Yung madlaw ko itilangana akas la madanagan launay. Nalagip na siguro, dagiti comment na kadagiti video ta. Mabuteng dayjay, no idiretsok nga ibagakan kwa na. Iso akas jay ti reaksyon na. No, apay nga may namasapol nga ag-comment da iti kasjay. Sa ita, isuda mo't gayam tagbutang. Ay, agin tuturod man nga minan dagita managapan lakay. Ngam, bayamon. Ditan pagsaritaan ti may papan iti day tabanag. Ag-practice takit di, tapno mayat ti performance ta inton bigat. Ipaneknek ta asaan alipsing ti kantata, ken kabailan ta ti agsala. Uray siyak nga rod, Mari. Kasla masaduta ka mapan. Ay, anya nga tang agpaiso mare. Kasanulaangan, no i-special mention da tayo jay, Mari. Ay, di nakababain to. Day tamot lang ti may sa pagdandanagak. Nang ronakat isudang agasawa ti agkanta. Amangan no bumalas da mare. Indilit mo ka din, nagiti comment mo iti post da. Ay wan mare, deleted aminan. Uray siyak, Mari. Indilit kon. Ngam adalat-tadanag ko, Mari. Narigat man, no ma-special mention tayo jay. Ay, nakababain mo. Mapanggayogit din. Tapno mangagyo ti golden voice, dagiti taong uyawan nyo. Na. Mare, nagato ti nagpalakpak kalpasan ti panagkanta da Queenie itay. Wan nga rod, Mari. Talaga nga adugayam ti fans da, uray dito'y lugar tayo. Wan nga rod. Uray anya ti ibagbagata kat bumiliblat tamot dagiti tattao kadakwada. Ay, nakababain tapay dito'y, Mari. Sapay in marmari testa kadagiti kalugaran alipsing laeng ti kantata. Anya nga iti makunayo iti kantata. Lip-sync ka di pay? Anya kalakit din ay alakay. Tunggal ada pagsaritaan mi, adda ka akanayon. Kas makita yu may, talaga talented da. Oray uyawon nyo ida, agprogreso da latta. Da kayo nga, ada sweldo nyo, itikas na aramidan nyo. Masapul nga rod nga iparupam, si ka Albert. Ay na, inton sumaruno,
agbalin kayo naragsak para iti padayo a tao. Diyo ipalubos nga apal ti agari di ta puso yo. Naimpaglaga na, tasan awar freak da queen eh. Iso nga awan tinangag nyo. Ha, no sabali la siguro a tao. Delikado kayo. Ama nga no special mention kayo matern. Kasano ngay, Mare? Kaano tang agsorry kadakwada? Kaano nga tang agawid da, Mare? Agsublida kano ijay syudad into nulunis, Mare. Panag ko na, Mare. Mapakawanda ta nga tano, agsorry ta. Day tatidyak sigurado, Mare. Uray nag-delete ta ti comment no na-screenshot da. Awan mat siguro ti dakas na no ipadas ta ti makisarita iti personal kadakwada. Sa bagay, husto ka, Mare. Saan ta amaamuan ti sungbat ti saludsud ta no di ta padasan ti makisarita kadakwada. No anya ti desisyon da. Aklunan tan ah. Anya ngay, kat managbasol mat nga mintingiwat ta. Anya laki, daig. Agbalin ka anaragsak, kanagita bambanag anaragpat ti pada mataaw. San adakas ti agsayays, wano agkumaig, no para may iti pagsayatan da. Angam no ti suggestion, wano comment mau, kat adanayon na nga apal, ay agpanunod kan, tasan anasaya na ita, kakabsat. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.